Ezekiel bung 10. Pathian thupina in temple a nusia. Huchiin ka en a, ngaiin, cherubte lu tunga van sin om a, sapphire suang hileh kilawm tak, laltutphah bang takin ka mu a, in a kimu a hong lang hi. Aman puan malngat silhpa kiangah cherub nuaia kangtalai peite kikal ah va lut inla, cherubte kikal a meivu a na khut lang nih dimin va luak inla, khopi tungah theh zakin, a chi hi. Ka mitmuh lai mahmahin a kuan ta hi. Huan mi a hoh laiin temple taklam pangah cherubte a ding ua, huang sungnung pen meipiin a dim ta hi. Toupa thupina cherubte akipan a paitou a, inn kongpi tungah a va ding ta a, huai inn meipiin a dim a, Toupa thupina vakin huang sung a dim ta hi. Cherubte khazap gingte huang sung ponung zaw leng Pathian bangkim hihtheiin a hon houpih lai a om bang maiin a kiza hi. Huan hichi a hong hi a, puan malngat silhpa kiangah cherubte kikala kangtalai pei kikal akipan mei va la in, chia thu a piak leh, amah a va lut a, kangtalai limte bulah a va ding ta hi. Huan cherubim, cherubte kikal akipanin cherubte kikala mei om sawkin a la a, puan malngat silhpa khutah a pia a, aman ana la a, a pawt khe ta hi. Huchiin cherubte bel a kha nuai uah mihing khut bangtak a hong lang a, huan ka en a, ngaiin, cherubte sikah kangtalai lim li, cherub khat kiangah kangtalai lim khat, cherub dang kiangah kangtalai lim dang ka mu a, kangtalai lim latdan bel beryl suang zia bang ahi, a latdan un a li un kibatna khat a nei ua, kangtalai lim khat sunga kangtalai lim dang om bang mai ahi hi. A pai chiang un sik liin a pai thei ua, a pai un leng a kihei ngei kei uh. Himahleh a masa ngatna lam a zui zel ua, a pai un a kihei tuan kei uh. Huan a pumpi uh, a pum in a nungte uh, a khutte uh, a khate uh leh a kangtalai limte leng a kimin mit in a dim a, a li ua kangtalai limte leng, a kangtalai limte bil a ka zak mahmahin kangtalai limte kipei a chih ahi. Michihin mel li chiat a nei ua, mel khat cherub mel ahi a, a nihna mihing mel ahi a, a thumna humpinelkai mel, a lina muvanlai mel ahi. Huchiin cherubte a paitou ua, hiai bel Kebar lui gei a thilhing ka muh ahi. Huan cherubte a pai uleh kangtalai limte leng a gei uah a pai tei a, cherubten lei akipan paitou dingin a khate uh a zak uleh kangtalai limten a lehngatsan ngei kei uh. A din uleh hiaite a ding tei ua, a paitou uleh hiaite leng a pai tei zel ua, thilhingte kha amau ah a om hi. Toupa thupina inpi kongpi tung akipan a pawtkhia a, cherubte tungah a ding ta hi. Huan cherubten a kha uh a zak ua, a pawt un ka mit muh mahmahin lei akipan a paitou ua, kangtalai limte a kiang uah a om zel a. Huan Toupa in lutna suahlam kongkhak chin ah a ding ta a, Israel Pathian thupina a tung uah a om hi. Hiai bel Kebar lui a Israel Pathian nuai a ka thilhing muh mah ahi, cherubte ahi uh chih ka thei hi. A kiang ua maitam li leh kha li a nei chiat ua, a kha nuai uah mihing khut bang mai a om hi. Huan a mel lam uh ahihleh Kebar lui a ka muh maite mah bang a latdan uleh amau mahmah leng ahi uh. Huan a a mazawn zel uah a pai chiat uhi.